Ацы бонты парламенты сӕрдар Тадтаты Алан хуынд ӕрцыд фыццаг пресс-конференцимӕ. Рацыд 100 бон, ӕвдӕм сывзӕрст парламент йӕ хӕстӕм куы ӕрӕвнӕлдта, уӕдӕй. Цавӕр хатдзӕгтӕ ис саразӕн закъондӕттӕг органы куыстӕн ацы цыбыр ӕмгъуыды ӕмӕ цавӕр ӕмвӕзадыл ис йӕ куыстхъомдзинад? Фыццаг рады парламенты сӕрдар акцент сӕвӕрдта парламенты структурон скондыл, йӕ комитеттӕ ӕмӕ къамисты сырӕзтыл. Иумиаг кусӕгон уавӕрыл парламент уӕвӕг политикон партитӕ ӕмӕ хихъӕппӕрисӕй раразмӕгонд депутатты хсӕн, зӕгъгӕ, цӕттӕ дӕн байхъусын ӕмӕ банкъарын алкӕцы депутаты позици дӕр. Я скажу, что каждый депутат и депутатский корпус в целом именно работает. За это время были сформированы комитеты в парламенте Республики Южная Осетия, которые сегодня уже проводят заседания комитетов, которые выносят уже поправки, законопроекты на президиум парламента, также на сессии парламента. Так что парламент работает в обычном режиме. В целом атмосфера в парламенте рабочая. Я, как повторял во время избрания меня спикером парламента, что я готов работать со всеми политическими силами и представленными в парламенте, и даже внепарламентскими политическими силами. Я этого придерживаюсь на сегодняшний день. Должна быть какая-то компромиссная фигура, которая будет объединять. Я собираюсь идти на компромисс, разговаривать, обсуждать со всеми политическими силами, лидерами политических сил, со всеми одномандатниками, которые на сегодняшний день присутствуют у нас в парламенте Республики Южная Осетия. Исходя из реалий, которые мы видим за эти 100 дней, нам удастся сделать очень много именно в плане работы парламента. Ӕххӕстгӕнӕг органы структурӕтимӕ ӕмкуысткӕнынады хъуыддаг закъондӕттӕг органы къухдариуӕггӕнӕг банымадта иу фӕдыздӕхӕныл, зӕгъгӕ, парламент алыхатт дӕр цӕттӕ у, нӕ адӕмы цардхъомдзинад ӕмӕ интерестӕн чи дзуапп кӕны, уыцы хъуыдыты ӕнцой лӕууын ӕмӕ сӕ барадон ӕгъдауӕй фидар кӕнынмӕ. Мы все видим работу, конечно же, правительства Республики Южная Осетия, президента Республики Южная Осетия. И мы, как избранники народа, не можем противостоять тем благим начинаниям и тем благим намерениям, которые есть у нашего правительства. Если же мы со своей стороны будем видеть стремление правительства Республики Южная Осетия, руководства Республики Южная Осетия, которые направлены именно на благосостояние граждан Республики Южная Осетия, на их социальную защищенность, на развитие нашей республики, мы, конечно же, всеми силами будем это все поддерживать. И мы не будем вставлять палки в колеса всем тем благим начинаниям, которые будут существовать, и мы будем уверены в том, что тот или иной законопроект, тот или иной шаг правительства будет только во благо народу Республики Южная Осетия. Алан Сергеевич, планируется ли ввести какие-либо изменения в регламент работы парламента? И останется ли он открытым для работы прессы и доступен ли он будет для общественности? Конечно же, в регламент работы парламента будут внесены изменения, по-другому нельзя, потому что это первый созыв парламента, где присутствуют мажоритарии, одномандатники. И с учетом вот этих одномандатников, которые, депутатов, которые на сегодняшний день присутствуют у нас в парламенте, нам надо регламент парламента уже корректировать. И мы уже подготовили в новой редакции регламент парламента и уже на ближайшей сессии, наверное, раздадим всем парламентариям, всем комитетам, будут обсуждения. И, наверное, примем уже новый регламент работы парламента Республики Южная Осетия с учетом уже всех тех нюансов, которые отличают нынешний парламент от предыдущих созывов. Вместе с тем, как парламент как орган, который избирается именно населением Республики Южная Осетия, мы ни в коей мере не имеем права, чтобы вплотную не сотрудничать с прессой, вплотную не сотрудничать со всеми СМИ, которые представлены в Республике Южная Осетия. Наши двери всегда открыты. Но уважаемые представители СМИ тоже должны понять, что есть вопросы именно государственного характера, которые будут обсуждаться иногда и за закрытыми дверями. Прошу вас не обижаться на все это. Для этого есть другие формы работы. Но поэтому максимально, конечно же, мы будем привлекать все средства массовой информации для освещения той работы, которую будет проводить парламент Республики Южная Осетия. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастытыл дзургӕйӕ, Тадтаты Алан бӕрзонд аргъ скодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет ӕмӕ Паддзахадон Думӕимӕ ӕмахастытӕн. Зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг коллегӕты ӕрдыгӕй кӕддӕриддӕр ис уыцы ӕмбарындзинад, цӕмӕй нӕ адӕмӕн вазыгджын ӕмӕ принципиалон цы фӕдыздӕхӕнтӕ сты, уыдонмӕ ӕркӕсой ӕмӕ сӕ фӕдыл уынаффӕ рахӕссой фыццаг рады. У нас очень тесные связи с Советом Федерации Российской Федерации, у нас очень тесные связи с Государственной Думой Российской Федерации. Свидетельство этому молниеносная реакция на обращение парламента Республики Южная Осетия о признании геноцида 2020 года. Буквально на второй день мы все увидели реакцию председателя Государственной Думы. На сегодняшний день создана комиссия Государственной Думы Российской Федерации. Буквально 20 числа я принимал делегацию Государственной Думы во главе с Тайсаевым Казбеком Куцуковичем, который нас заверил, что работа в этом направлении ведется именно в формате комиссии, которую создали в Государственной Думе. И в ближайшее время члены этой комиссии собираются посетить Республику Южная Осетия, чтобы мы им предоставили все материалы, касающиеся геноцида осетинского народа 2020 года. Я со своей стороны заверил, что все материалы, которые имеются и в парламенте, и в распоряжении исполнительной и законодательной, а также в архивах Республики Южная Осетия, конечно же, им будут предоставлены для изучения и вынесения уже соответствующих решений. Пресс-конференцийы хицӕн фарс нӕ паддзахадон арӕнты алыварс сывзӕргӕ ӕндыгъд уавӕр, куыд зонӕм, ӕрӕджы парламенты уӕгтӕ уыдысты арӕнгӕрон зонӕимӕ бынаты федтой Гуырдзыстоны ӕнӕзакъон постыты равӕрд. Уӕдӕ цавӕр у закъондӕттӕг органы ахаст ацы хъуыддагмӕ ӕмӕ дарддӕр цы мадзӕлттӕ ист ӕрцӕудзӕн? Я скажу так, что именно ситуация в селе Выста Знаурского района, она не только депутатский корпус и руководство республики интересует, это озабоченность всего населения Республики Южная Осетия, население Республики Южная Осетия восприняло вот данное происшествие как доказывающее еще раз намерение Грузии, нечистоплотность политиков Грузии в отношении Республики Южная Осетия, несоблюдение договоренностей. И я считаю, что нам, Южной Осетии, надо об этом инциденте кричать и выносить на все те площадки, на которых присутствуют наши делегации. Это женевские дискуссии, это и встречи в рамках МПРИ. И мы знаем, что руководство республики встречалось с сопредседателями женевских дискуссий четко, и позиция была до них доведена, позиция Республики Южная Осетия по данному посту. И, наверное, какие-то выводы будут сделаны и Евросоюзом, и нашим руководством уже делаются шаги, чтобы минимизировать угрозу населения именно в плане выставления вот данного поста. Что же касается поста, оборудования поста в селе Синагур, близ границы, это, по крайней мере, это кощунственно со стороны Республики Грузия, потому что мы знаем, что в 1991 году вследствие стихийных бедствий село Хахет полностью было погребено под завалом, и там погибло 42 человека, двоих удалось опознать, остальные до сих пор не опознаны и находятся именно в этом завале. И строить какие-то блокпосты именно на территории этого завала, на чьей бы территории данный завал не был, на грузинской, на осетинской, это уже будут разбираться комиссии, которые будут работать и дальше по определению границ республики. Но грузинская сторона прекрасно знает, что именно этот завал, тот завал, который сошел с села Хахет. И там могут быть останки наших сограждан. И на Кавказе, конечно же, всегда с особым чувством и с особым отношением относились к усопшим. И вот делать именно на этом месте какой-то блокпост или проводить какие-то строительные работы, это кощунственно. Мы должны, конечно же, доводить и до и европейских стран, доводить до наших стратегических партнеров, что это невозможно. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм ацы фарсты фӕдыл цӕттӕгонд сӕ парламентон байхъуыстытӕ. Ӕрӕджы сессийы рӕстӕджы бахӕсгонд ӕрцыд профилон комитеттӕн, цӕмӕй ӕркастӕуа ацы фарстмӕ. Оши кризисный ситуация кӕй тыххӕй? Шама сырӕзти, то есть шейна куыст афоныл мӕ шама ссыди абон ашы хъуыддагмӕ. Чисто уыдонмӕ хъӕуы фӕжурын максимально максимально шигӕнӕни Мӕ фӕжурджыстӕм, мӕ мах куы депутаттӕ афтӕ фарстӕ мах бофарстыстӕм, мӕ бомбарджыстӕм шы проблема. Арӕнтӕ дих кӕнын алыварс цы къамистӕ архайдта, уыдон уӕнгтӕ фӕхонын парламентон байхъуыстытӕм уыд комитеты уӕнгты иумиаг фӕнд. Парламентон байхъуыстытӕм депутатон корпус бацӕттӕ кӕндзӕн фыццаг рады фарстатӕ арӕнты равӕрды алыварс чи куыста, уыцы къамисы уӕнгтӕм, ӕмӕ уый фӕстӕ бафидаргонд ӕрцӕудзӕн иумиаг фӕнд дӕр.